Lakha 25 Nilip constituency keparlo Upper Tarapung Dherula Tokbi arat thurpak pen kedam kevang school kedun hithi kulat kedam kasiksak ajok chek adolong kacheselam pon. Lasonsi kedamtang arni Upper Tarapung Dherula Tokbi rat thurpak pen Tarapung alangroi along Dherula Tokbi arong asar Sonarem Tokbi pen pinkhat pon atengsi rong arat thurpak pen chek adolong kacheselam pon. Laso pen Tarapung LP School master atum penta inut pen 100 an chipidun lapen adunthu motorcycle kedo atum anta ning keme pen kachipidun lapen Upper Tarapung Dherula Tokbi arat atum pen kacherap chiri ponsi chek adolong kacheselam pon pado ponlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Doctor Numal Momin lapen MAC Pabitra Rongpi atum mesen thengpi adolong nangkimpi pontha pusi choningri pado pon. Isi abang ke non ilitum Tarapung area master atum abang asap u nangpidunlo. Inut pen 100 labang nelitum ta longtangdet pusi bang ko tapa tap nang nangpang cholo. La kalang teman an suse arnam hirjume ta konat teman chorolo. Alangtum abang ta gari motor share kevang. Pen ajoine alangtum ta chemathasi 100 nangpidunlo. Lapen nelitum ke ningjeji kangtung abang lalo. Rongber Rongthak Upper Tarapung pu pelo, Lower Tarapung pu pelo, student atum an ame non thoi kedam pen kevang. Sitame keng-op puno kachethor puno kedam kecham keche pen ajoine si laso adolong bonai pilo. Alangli gaonbura hoi pen ta nangpudunlo, gaonbura hoi pen sitame rong pen itum ke henodak ke tovar chebonai nangji pu alam ke alangli ta pulo, laso aphuthak pusi itum ta rong me kardom suri arat ta kroidunsi itum ta chedonlo lapen klemdunlo. Si nelitum abang ke ahok alamlo, ladak osomar kebi kethe do lapen ilitum mane bang alui malui kevang sitame dak barikha aba amang pada ta ningkreng pu sitame keng-op kaithon nang doji, lasi kacheplok nang lahai matha dam lapen osomar bihek thek dam aphan kematha damsi nelitum laso rat pen nelitum rong isi 38 ne adon do, laso pensi nelitum cherap chitu methang akam badet pen neli methang akam chi-osi nelitum la rat aphan kematha. Athe Rongber Rongthak neli mihang aphan kematha damsi laso adolong ke nelitum klemdunlo, pini an nini an angdeng an klemlo. Oh, laso adolong ke non klem bomlo nangtum pini akethe keding dona cherapdun do. Nelitum ke lason abang ave, non bortoman nelitum hedi badu aphan ta nelitum chohang he, bang chohang ke bang nangrapji ahai. Sitame nelitum bortoman ke nang ladak nelitum grass level amonit atum si lapu cherap chitu alam. La kethe keding aphan ta nelitum chepajuje. News report, Karbi Anglong Live.